What's up, gengs? Balik lagi channel Nggak Jelas Gua Palas ya. Channel Rizwan Fadila atau Enjan ya sebutannya. Ini anaknya Sule yang bontot nih. Fitrani Parulian masih tanpa bicara. Tapi tanpa bicara ini gue lagunya gue belum dengar karena gue kurang ngikutin si Enjan ini. Tapi harusnya sih ya oke lah ya. Bagus lah. Dia sempat trending gak sih? Kan nggak tahu ya. Yuk kita lihat bareng-bareng aja tanpa bicaranya Rizwan Fadila with Roni Parulian bakal seperti apa? Apakah kalau gue denger suaranya itu menuju mirip si Rizky Febian gitu sih. Walaupun gue belum tahu apakah kedepannya dia akan terus seperti itu atau dia menemukan jati dirinya yang sebenarnya. Maksudnya ya siapa tahu dia masih milih ya, dia mau ke arah mana nih. Jangan lupa sebelum itu like, subscribe channel gue nih, sharing sama teman-teman lainnya. Rizwan Fadila with Roni Parulian. Let's get it on di jamming bareng Jan. Roni Parulian, jamming bareng Jan, let's go. Bowles. Iya kan? Dia jadi sorry, gue disclaimer dulu ya bahwa ini pasti bakal gue downgrade ya kalau misalnya nanti gue ketemu copyright di sini, gue downgrade baik audio maupun visualnya. Nah kalau teman-teman mau yang versi bagusnya silahkan gabung di channel Telegram gue. Cara gabungnya ada di kolom deskripsi. Oke. Channel Telegram ya, karena semua video-video yang ada di channel ini ada di situ semua dalam versi yang bagusnya. Go. Roni Parulian, jamming bareng Jan, let's go. Oh kasih maafkan diri. Asik. Manis, sweet. Ini gitu bener loh, ini gue belum dengar lagunya ya. Even di Spotify gue pun diacak, ini belum pernah muncul. Ya karena Spotify banyak banget sih lagunya. Tapi bener loh, ini gue belum pernah dengar lagu yang versi si Injan ini loh. Ini sih manis sama keras nanti ya. Begitu Roni masuk, sweet rocknya langsung. Anjir. Wah langsung kayak orang apa tuh, kayak yang hidupnya baik-baik aja plus hidupnya yang keras banget gitu. Suaranya Roni tuh langsung beda banget sama suaranya Jan ya. Lihat deh, transisinya itu langsung beda. Asik aja waktu bicara. Ayo dong harmoni dong, gue penasaran dengan harmoninya nih. Oh iya ya. Jan itu suaranya emang sweet banget sih. Tapi gue nggak tahu kayak mudah-mudahan nggak terlalu menuju ke arah si Rizky Febian ya, karena agak sulit untuk saingin sama kakaknya itu sendiri gitu dengan punya nama besar Rizky Febian dan tipikal nyanyi yang soul pop gitu. Mungkin Jan bisa pilih genre lain, tapi gue tahu. Tapi memang suaranya masuk sih, cuman masih kayak under bayang-bayang Rizky Febian aja. Tapi bagus sih, memang manis banget suaranya. Apa tipikal suara di keluarga mereka begitu gitu? Tapi Sule nggak gitu suaranya. Kita dengar lagi. Gila layarnya panjang benar si Injan. Dari sembuh milikimu. Harmonia.
Ah, walaupun sedikit harmoni tapi manis Anjir, Injan keren. Injan keren. Selamat diskon buat chill ke Bali. Catat kode Des. promonya dan ikuti pesawat murah di tiket.com sekarang ya. Banyak mau kemana? Semua ada tiketnya. Anjing manis banget. Ayo dong hamburin dong. Hamburin dong harmoninya. Udah berdua begini bagus. Gila nih. Gua suka transisinya anjir. Transisi dari Injan ke Roni atau dari Roni ke Injan itu transisinya tuh enak gitu. Bener-bener kontras. Aduh kok mata gua gatel ya kayak ada yang ngomongin ya ini. Bentar. Transisinya tuh kontras banget gitu. Orang yang hidupnya keras banget sama orang yang hidupnya baik-baik aja gitu. Lembut, manis, sama tiba-tiba ada suara preman gitu keluar gitu. Gila crack voice-nya anjur. Tapi tekniknya Roni tuh manis banget juga gitu. Timbrenya aja yang bikin istimewa jadinya gitu. Asik. Oh. Second voice-nya itu loh enak Roni. Stuck. Nih gue kalau denger ini keren sih, ini keren. Tapi kalau ini gue kan belum pernah denger nih lagunya si Injan ini ya yang kita bicara ini. Gue takutnya pas gue abis ini balik mau yang denger lagu Injan ini, gue jadi nggak suka versi singlenya gitu karena ini bagus sih kata gue ini. Manisnya memang sedikit, harmoninya memang sedikit tapi manis banget gitu dan itu sangat kontras. Dan bagian waktu mereka side voice itu mereka ngerti kalau side voice itu di belakang yang main voice, jadi nggak mengganggu sama si melodi utamanya gitu. Jadi dia di belakang sambil ngebayang-bayangin. Roni lagi second voice-nya dia ke belakangnya suaranya Anjan. Anjan lagi second voice juga dia ke belakangan suara Roni gitu. Udah saling ngerti nih orang. Asik. Ya, Kak Roni. Jan. Apa sih? Apa sih? Karena nih, ya, jangan. Keren sih, keren. Ya, tapi ya itu, again, gue suka memang pemanisnya sedikit gitu ya si harmoninya itu. Dan gue akan lebih suka lagi kalau mereka menghamburkan harmoninya itu di mana di semua tempat. Karena harmoninya mereka tuh enak, kontras banget suaranya. Manis sama sweet rock keras gitu, crack voice gitu. Roni itu memang istimewa sih suaranya. Itu dia Rizwan Fadila with Roni Parolian. Cari ini kalau misalnya gue cari di channel Telegram gue kalau mau versi mulusnya. Ini pasti mungkin ada beberapa yang kepotong-potong di cut supaya nggak kena copyright. So di channel Telegram cara joinnya ada di kolom deskripsi, baca aja. Subscribe channel gue ini, bunyi loncengnya, sharing sama teman-teman lainnya. Kalian jangan mampir juga sini. Channel nggak jelas gue Palasian Channel. Bye.